Sebet sanati, mara mantelpon uli Komang Suarjaya, panakné Pak Puja. Koné Pak Puja suba ngalin, suba amor. Padahal ko nyingakin Pak Puja ka rumah sakit, majanji jago saji, jak timpal-timpal, saget suba ngalin. Kadung majanji ngiring Gung Aji di Gandapura, sinarengan jaga lunga nelukin Pak Wayan Puja, orang di rumah sakit. Ah, to, bo, pedalem nak lingsir, Bu. Tiang wau pun telepon, gelisang pun ke berangkat niki, kénten. Ke rumah sakit. Nggih. Oh, mas, men nak panglingsir saja, panglingsir dramané to. Baik, jeg pedalem, to, nak sungkan-sungkan gitu, nak lingsir, to. Aduh. Swastiastu. Swastiastu. Eh, Wanji. Wanji pun malinggih niki. Nika pun nyangkenang jam kuda jaga lunga mrika ke rumah sakit, jagi besik ke Pak Wayan Puja. Pak Puja, nika. Siap, niki sampun siap. Apa siap? Seperti niki, Wanji, ada seperti osan. Terus ya, kira nak nangis niki, Wanji. Cara nak, itu rapi. Sebab saat tiang marosan, tiang telepon aja Komang. Komang. Anakné Pak Yan Puja, Komang Suarjaya. Nggih. Terus? Koné Pak Yan Puja suba ngalin, suba amor. Hah? Iya, dah. Ih. Calon nak lingsir itu. Kita, kita, kita. Marosan tiang telepon aja Komang, panakné Pak Yan Puja. Padahal mara raga kal rencana ajak Bli Apel kal nyingakin kemu ke rumah sakit. Ya, nggak sara, gitu, nggih. Tawang niki kan sareng ajak syuting nika seger ngenah. Nika ampun tanggal kan medaya, 2 minggu kemarin, bes mara seger saja ajak regan jani bes saget bengalin. Tiang nak kénten, Tuan Ji. Pagi nika tiang cara kedaup tiang. Makita tiang ngirim foto tiang berdua waktu syuting nika, napi? Ucapan, "Selamat pagi, semoga sehat, bahagia, sukses." Harus jawab ke panai pun, I Komang niki. Ya, Komang Suarjaya. Ampura tu, kénten niki, Bapak opname ring Mas, di rumah sakit di Mas, asam lambungnya naik katanya ke di ICU mangkin. Awinan tiang nelpon ke Ngaji Semang nika. Ke ampun titiang taler makesiab sendawang nika. Ampun 2 hari terus raga opname. Nggih, 2 hari, syukur Ratu jak nyak kontak. Nggih, jak cara kontak batin tiang. Nggih. Ring semeton seka drama lawak itu kan kontak sareng ragan bes suwe sareng kena. Titiang taler ngemanahan gitu, bes 50 tahun, lima no. Bes 50 tahun ini Garda Gudruk, jak nyak di pulang tu jak kontak dulu. Dan paman pasti masih ada kontak semua. Banget, amin. Zamannya kan indik bes wausan syuting. Ngiring ragané di jero ragané di Singapadu. Tiba-tiba ngalih tiang tuh, sing kita, sing bisa ngorang napi, bonjol. Aduh, jadi ingat ya, nih. Mungkin kondisi dia ada ngopi kayu nih, barangkali, relakan saja, ikhlaskan saja kepergian beliau. Mangkin sakadi lagi ngapi-ngapi ragané. Jangan, jangan. Pak Wayan dia jadi janggal. Kita udah relakan. Ya. Ngiring mangkin iraga sareng sami mendoakan beliau dumugi sang palatra polih genah sané becik nyujur sunya loka sapunika. Nggih, titiang taler. Sampun kenah-kenahan titiang nak bekal idup pada antar di mana? Bekal idup suka duka lara pati to. Kan sing idang ora ada ngelegen gitu. Mangkin wau tiang merasa kehilangan luar biasa. Kehilangan penglingsir drama gong. Kan termasuk perintis. Wih, luar biasa. Tapi istilahnya, maestro. Maestro drama gong ragane. Itu sareng Gung Aji Raka Priadnya. Gung Aji Raka Priadnya. Saking abian basi Gianyar. Dua orang niki cek tiang tan nyidang ngengsap nika, Paman. Gung Aji Raka Priadnya, Pak Yan Puja. Nika kocap yata kocap perintis drama gong sané waris raga jak makejang wénten kadi mangkin. Nika mawinan tiang tan nyidang tiang sap nika. Model bagaimana kehilangan luar biasa. Di ragaan kan jak totalitas ragaan. Jak betul-betul. Nggih. Menawi semeton sami sampun ya uning. Durung. Tiang wau sampun ya polih nelpon. Beli Gung, Beli Gung Kartika, tiang pun telepon tuning orang ya berjanji kalau mriki mesti kalau cara-cara ngingak kena Pak Jero. Jero Dasaran. Nggih, sampun, sampun tiang telepon. Sampun kena napi ustane sinarengan kan becik. Nggih, sampun. Kajantos kan iki dumun. Nggih, jantos nen niki nggih. Niki uning anu ini, pamargine plebone. Durung, durung kari nyantos, kari nyantos malih bas serang nak sibuk sen soal Pak Mang tiang ten durut ten duari masih ngugul kenen. Mas wau lah kemarin. Lantang ya tuan niki Pak Jero, Gung Aji, oh Pulo, Songkek, oh Moro. Swastiastu. Swastiastu, swastiastu. Pak Jero, Pak Jero, riki Pak Jero. Nggih, nggih. Pak Jero, riki Pak Jero. Sugra, sugra. Niki menawi, samian ampun. Gung Aji menawi niki semetone tiosan durung menawi uning. Durung, durung sempat yang anu ngontak-ngontak niki wau niki Beli Gung. Mereka apa yu? Ke rumah sakit. Ke rumah sakit. Napi ke rumah sakit. Wau sen tiang mabaosan sareng Gus Haji kena lah. Tiang sekitar jam 5.15 tiang terima telepon saking Komang. Nggih. Komang, Komang anaknya Pak Puja kena lah. Kocap Pak Puja sampun mamargi, sampun amor. Ya, aduh. Nggih. Sané pidan kocap, Ratu, sané pidan? Wau, sané wau jam 5.50 kena. Dong bo jauhnya aku nang long senepuk bapur perjalanan. Wau kok nyingak mereka ke rumah sakit. Ku baraga kan mau bawa majanji kalau mau. Nggih, wau kecunduk ring parkir sama ngaji. Sangat sebet tiang dong bo sing mancingak ragane di sakit itu bangun tiang sebet itu. Ida aja ngora keto pang mandi kamar, kono kemana ko ngorto jauhnya kan. Mang ngorto jaragan. Peh Ratu. Daweg ajak syuting ring jumah ipun nika napi, Ratu? Nggih. Polih ipun mapajar sareng tiang, aduh, madak bapak pang seger, pang nyidang, bareng ngigel di Batubulan kan polih masolah drama lawas nika. Nika ampun ipun menawi jeg semangat pisan manah ipun jaga kenten nyareng masolah nika polih ipun kenten sareng tiang. Nggih, indik masolah di Batubulan nika tiang polih telepon ajak panakne Pak Puja kenten. Nggih. Kocap ragane polih panas kenten. Nggih. Pemaning ragane berusaha mangda istirahat, mangda mrestayang kocap pang mrestayang sareng ayah nika ring Batubulan kenten. Nika menangen tiang ingat-ingatan kenten. Mawinan tiang nelpon balik ragane, tiang ngidih Pak Puja pang istirahat total kenten. Karena cingak tiang kondisi ragane pun tan becik kenten. Tiang sampai bilang sareng Pak Puja, Pak Yan Puja, becikin Pak Yan istirahat menten. Tiang lebih senang sareng semeton sami Pak Yan yening kayun istirahat dibanding memaksakan diri kadi puniki kenten. Restu Pak Yan nika sampun patah, artinya kadi Pak Yan sareng ayah sareng titiang semeton sareng sami kenten. Nah nika syukurne kayun ragane nginutin saran tiang kenten. Tiang seneng pisan nika. Karena tujuan raga sareng sami kan Pak Puja nika mangda sehat kenten. Kenten. Karena menurut tiang ragane tetuladan menjadi tauladan di drama gong. Kan kena rasanya. Betul, betul, betul. Seperti misalnya, nah, kita lupakan dulu kesedihan ya. Nggih, nggih. Biar tidak hanya dalam kesedihan, bagaimanapun juga atau juga sampun memahami. Sampun memahami. Nggih, nggih, nggih. Sekarang kita coba renungkan di mana kebaikannya, bagaimana proses perjalanan drama gong. Niki Pak Jero madué galah nak ragane sué san ngiring Pak Wé. Nggih, niki paling senior pasti ragane pun paling sué ngiring ragane. Nggih, nika titiang sampun mamanah pisan, duaning niki pamargi adane. Sira nekel bisa ngeramal, sira nekel bisa nentuang bin mani, bin puan ke jaga mamargi. Iya, iya, iya. Nah, mangkin kadi anun pamane, iring mangkin pamargin ragane kanton nyeneng. Nika iring mangkin bligbagang riki baosang mangda sami purna pakayune mamargi gitu. Nah, misalnya kadi titiang ampun saking tahun 70 titiang nyareng ragane ring Bali Dwipa gitu. Wit awalnya napi niki, Pak Jero, ragane ngentenan drama awalnya? Titiang masuk ring drama gong gitu, drama gong, sampun titiang matemu kin ragane, Pak Puja, sampun sekadi umpamiang titiang naben titiang, pelatih titiang, mawi titiang uning kadi mangkin mamargi drama gong sangkaning jasa ragane. Artinya beliau sampun bermain drama gong, sampun linan sebenarnya. Linan, linan, titiang saya. Ya niki, ya tiang kari mesti ukuran sareng bulu-bulu di bulan. Kembali Pak Jero. Kali ini Sang Ayu kan masih jauh nggih. Pak Jero tiang wau lahir daweg niki. Oh, tiang ampun sareng. Nah, yen rehang pamargin ragane ring drama gong, nggih, nggih. Yukti kadi baos orti-orti ring jaba, dane mula perintis drama mula sareng Raka Piarnya ring patut, patut, nggih. Napi mawinan titiang purun maosang yukti kadi punika? Duaning cara ragane memberikan karakter, membentuk karakter seorang pemain drama gong, titiang akui. Ragane ampun sering memberi kita petuah-petuah. Petuah, nah, sebelum pentas, ragane ampun membimbing, benyep kene, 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 kenten, ragane memberikan jalan, nah, kadang-kadang, nggih. Titiang enten titiang sabar, dot titiange main drama ampun suud tiang madrama-drama, kena ragane, ija ya ragane mangkin. Tapi setelah tiang renung-renung kadi mangkin ampun patut pisan pamargin, keras ragane mendidik, membentuk karakter seorang drama gong memang titiang akui punika gitu. Ya, titiang tios ciri khas Pak Puja susah untuk dilupakan dan ditiru oleh pemain drama gong lain. Karakternya tersendiri. Terus karakternya, kostumnya lagi. Ciri khasnya uning. Nah, anggen sisik ragane masih. Iya, iya. Kan nika terkenal dumun. Satu-satunya pakai ngambil mangkuk. Pak Man keren taen asane nyai eling ragane. Ini nakal, nakal. Orang tulak. Nakon aja kemana apa wis taen. Sareng nika malih siki asan tiang eling waktu tiang alit nika. Wenten nganggen tali, tali kenten nika napi anggen pecut nika nggih. Tali sampine gede nika kan ragane sareng nggih pertama. Nika ragane, nika ciri khas ragane patih di nyiksa. Nyiksa putri. Nggih, nyiksa putri. Nge pangus memancing di pempak nih pernah. Nika malih. Apa ragan ngidang seperti itu? Asane nika si judul Lesung Mas nggih. DKD nika eling tiang taler. Ini malih siki ngambil mangkuk ampun ciri khas ragane. Udang-udangane luar biasa, sing ada nak ngidang nulan. Iya, dari Patih Agung, Pak Puja nika pasti udangane dara kepek. Uning udang-udangan dara kepek. Sane ngelenteng mriki asibak nika. Oh. Dara kepek, mriki metegul muncukne. Udang-udangan ragane yang kedua, sesambangan. Muncuknya di depan kenyir, di belakangnya kelihatan segitiga. Nika sesambangan. Encingan uli pakaian ragane jak alami, jak polos. Alami. Nah, tapi jak taksunnya luar biasa gitu loh. Besik deh. Ijo teh nepuk pragina sing mapayas. Nika, ampun. Sederhana saja, nih. Sederhana saja. Apapun ragane. Nah, nika pun keluwihan ragane sebagai pembina, memberikan petuah-petuah, memberikan saran-saran punapi patutne membentuk karakter seorang pemain gitu kan. Nika titiang akui ni memang nika ten nyidang, ten nyidang. Penjiwaannya luar biasa. Nah, mugi-mugi ja mangkin setelah dane sampun bar, mangkin ten kantun wenten ajak rada gerudug memberikan contoh. contoh mangkin kén generasi berikutnya untuk mempertahankan. Poin ini tadi baos Pak Jero wau, generasi raga mangkin pang nutang lingsir-lingsir né liwat kéngkén karakter-karakter pang nyidang nika kénten. Tapi mangkin pemain kita nika jarang bisa meniru Pak Puja. Iya, susah. Karena apa? Kalau beliau marah itu tan perlu ngomong liu, cukup dengan mimik saja dia diam begini. Karena karakter penjiwaannya. Jadi itu karakter apa namanya? Ekspresi. Ekspresi wajahnya sudah menunjukkan dia marah. Tidak perlu ngomong tak, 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 tak. Orang sakti dan lain sebagainya, tidak perlu. Sareng titiang orang tuh satu-satuné patih sing ngomong kanti suud-suud. Kantun di Duta Bon Bali. Uling mara pesu kanti suud titiang dados raja tua, ragané dados patih. Nyak sing ngomong-ngomong kanti yang suud. Tapi kesan marah. Kesan masyarakat. Kesan marah ragané. Bagus. Jadi mengongang aja goreng kalah gitu. Kadén masalah masalah pesawat. Di aja pasangan aja goreng kalah nika kan. Bat-batnya goreng kalah. Iragané kalah dayané. Nah, Dian meragat. Boleh menggede. Nika kan jak, nika almarhum Gung Haji Rai Kalam jak Wan, Pak Yan Pujo niki kebay jak. Paket luar biasa. Tan ada, tan ada, luar biasa. Patih Anom, Patih Agung. Jak cerak saja nak miagan kena. Kadéna nak saja nak miagan nika di panggung kena. Wéh, yén daweg nika melonjak debat patih. Debat nika coba tuh. Pas. Tan ada ngalang. Pun ya kénten mungkin punapi antuk Aji. Nah, anu Gung Aji madué galah niki. Takénang dumun malih pidan ragané jaga kesehatan. Kan nika. Nggih. Nika pun. Semeton sami pun siap-siap. Boleh, boleh masih ngerawat. Nggih, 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 nggih. Aduh, niki, Bu. Penghormatan terakhir. Terakhir. Yang bahasa kerennya Pak Jero. Patiné tan keneng wilang. Tidak ada rumus kematian. Ya, ya. Yang sembuh beli bedur. Nitah artiné, itu nitah. Nitah ning widi. Tadi nak maosang nggih, magedong batu ya, diapin magedong batu, mapeti besi, kocap yén ampun panumangan. Ten mrasidayang alami. Mawinan kénten ya, jalan terakhirnya, ya, ikhlaskan dah. Ikhlaskan kepergian beliau, kénten. Nah, raga sareng sami bareng dini di paguyuban Drama Gong Lawas, nak ragané anggon panglingsir, kénten lah. Sios ring panglingsir, kadi baos wau, perintis sareng Gung Raka Biadnya, sing nyidang raga bakal ngesapan kula. Makané nyanan tiang menawi ragané suud Komang sibuk, tiang akan ngidih informasi ajak Komang, kéngkén kal pamargin bapaké, pamargin ragané kal pleboné, kalau irika ring memang dari anu, pang polih ngraos. Yén dadi pang tunas tiang, pang sami semetoné ngraos kayang té memberikan penghormatan terakhir gitu. Nah, nika bogi. Kén jasa-jasa ragané kan. Nah, roro pemain-pemain tios-tios. Nggih, patut, patut. Boya ja raga ring Drama Gong Lawas. Dumugi semeton drama gong seniman-seniman sané siosan mangda iring ya pang sareng, iring ragané gitu lah. Untuk memberikan penghormatan terakhir gitu. Dados tuh titiang nunas. Nggih, nggih, Pak. Nggih, ring plebon ring puncak né, ring hari H nika, yang sidang dika raga nyikenang. Nggih, nggih, patut, patut. Paiketan raga masemeton nganggén ragané panglingsir. Drama gong. Nah, minimal kantos ngancung punika patut, patut. Pamargi raga. Icén manten beritanya Ratu, pun malih pidan jaga mrika, wénten mangda patut antuk, Nggih, nggih, Bu, nanti tiang akan telepon Komang ngéten. Dumugi wénten anu. Nah, duaning punika ring rahina kadi mangkin taler titiang mapinunas ring para semeton sareng sami ngéten. Inggihan semeton titiang ring paguyuban Drama Gong Lawas, taler semeton sami seniman drama gong, taler generasi-generasi pemain drama gong, yéning wénten galah pinunas titiang mangda sareng-sareng ngrauhin ring ritatkala plebon Bapak Wayan Puja, yata kocap sané jagi kamargiang ring tanggal 12 November sané jagi rauh kénten. Niki adalah merupakan penghormatan terakhir sareng beliau sebagai perintis drama gong sareng Ida Anak Agung Raka Priatnya kénten. Ngiring, ngiring, ngiring. Ngiring, ngiring. Nggih, nggih, nggih.